Kata lop satu. I see
Haji judge from number bahai ke judge khlainai kaisa ni tai kaisa tebo naithok phai tongo buskango hari ke ango jorabo thangai tongoba direk sing chini pandano tlang thalaina buskango tabuk ang station ringnai ABPC borok tiar tongkhage buskango phaina ni bage abni yagulo ready tongani bagi koyo KBPC borok ready tongdi zora naya kari paimani yagulo no borok phaina ni bage station phaina ni bage ang koyo chini KBPC rok borok ready tongdi Phaiding ke sung tabuk zora renai sini ABPC no borok no o zora no yafaro yafa khorok tongdi
Ya
kesan kamera problem aja. Don't need a reason,